Nyoe beuna saboh prinsip bak droe bahwa kaya akhirat nyan nyang paleng peunteng. Laba akhirat nyan nyang paleng, nyang laba dan kaya nyan pat tamita hinoe donya. Ha. Nyan beuyakin teuh nyan. Beutamong lam ujong ôk, lam ujong kèe teuh. Ha. Bahwa tanyoe butuh kaya akhirat. Gasien donya nyoe bèk jeuet keu masalah. Kaya donya nyoe bèk jeuet keu seunang raya that cit. Ha, nyang peunteng peue? Beuruntung di akhirat. Meunyoe nyan tanyoe na prinsip, maka geutanyoe akan talakukan kebaikan-kebaikan terhadap manusia laén. Karena bak talakukan kebaikan-kebaikan terhadap manusia yang laén, hinanlah geutanyoe akan beuruntung. Apabila talakukan nyan karena Allah. Nyan memang prinsip tanyoe ureueng meuiman nyan. Meunyoe hana meunan, berarti hana meuiman. Nyan takui droe teuh meuiman bahwa tanyoe peureulèe beukaya. Kaya pat? Di akhirat. Di donya nyoe, ha, leubeh gèt bèk kaya. Hai beukaya akhirat tapi. Ha, man meunyoe kaya di donya nyoe, alah jeuet cit. Tapi nyan tanyoe leubeh bahaya. Kadang leubeh gèt gasien nyoe. Makin kaya, makin brôk akai teuh. Makin tuwoe teuga keu akhirat. Teuh watèe kaya keunan peucrok model tapi kan. Deuh model nyoe, deuh model jéh. Teutam utang, pitem utang. Ha, leumbot atra nyan dah teumiké keudroe teuh. Hana ada peue, geubong sabah tuwoe teuh. Geutarikat tuwoe teuh. Ha, watèe ka susah, nyan. Bobong sabah nyang ka mabè tu teucok lom. Ha? Mereka ka mabè, bila adam tatuhôi pilih kan. Ada sita ilom. Ha, nyan bobong sabah ke, alhamdulillah ka geutueng pulo. Mereka ada beupeureumeuet pilih, maka ka susah ke. Memang geutanyoe deungon na harta nikmat udép. Na lah keuseunangan-keuseunangan nyang jirumpok lé ureueng na harta nyang hana bak ureueng hana harta. Na laba-laba hinan, keuntungan-keuntungan hinan memang nyoe, teutapi nyan akan beurlalu deungon habéh umu. Ha, beugitu habéh umu, hana lé geutanyoe. Ha? Ha. Nyang éh-éh umu sagai. Habéh umu, habéh jih-jih ju. Ha. Óh lheueh nyan peue tinggai, apabila bak tacapai harta nyan, bak tarumpok harta nyan deungon beumacam dosa, dosa nyoe tinggai. Harta ka tinggai donya, dosa puwoe di akhirat. Ya? Nyan hina nyang sakét that. Tanikmati harta nyan han jeuet lé. Tinggai dosa-dosa nyang jeuet keu seubab beugi teusiksa teumulai dalam kubu. Mana rugoe? Ha, keu mangat ubé boh lupieng, sakét ubé peudet rieng. Ha, jadi dia tertipu ngon hal nyan, ngon kesenangan-kesenangan kecil, kesenangan-kesenangan sementara. Nyang meunan lah, bak tamita kesenangan dunia yang sedikit, korban kesenangan akhirat dan mendapat siksaan akhirat. Penderitaan idéh treb kan? Wal khairu kulluhu fi salamatid din. Dan kebaikan semuanya pada selamat agama. Segala kebaikan, yang namanya kebaikan, hanya na bak seulamat agama. Meunyoe agama hana seulamat, nyan hana aju kon mandum. Ha. Meunyoe rusak agama, nyan ujong jih pasti kon mandum-mandum. Ci kalon. Ya? Ha. Tanyoe hinoe gara-gara tamita raseuki reuloh agama teuh. Gara-gara tamita keubutuhan udeb reuloh agama teuh. Ujong jih rugoe. Ha, hana sapeue pih hasé hinoe teuh. Donya rugoe, akhirat rugoe. Geutanyoe mita-mita raseuki. Keupeue tamita raseuki? Hai mangat na peue tapajoh. Ya. Ha, keupeue tapajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat ék tamita raseuki. Ya. Keupeue mita raseuki? Mangat na peue tapajoh. Keupeue tapajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat mita raseuki lom. Di puta-puta bak thon, eh? Pajoh mangat teuga, teuga mangat pajoh lah. Mangat mita untuk tapajoh. Man nyang keuhinan puta-puta? Hah? Le tanyoe meunan. Ha. Sehingga dudoe nyan keuh, dudoe tadi nyang pakeuhan hana jak seumayang, sibuk mita raseuki. Ya, geupeugah bak ék geuibadat, keu padahai gara-gara nyan hana geuibadat. Ya. Pakeuhan hana beuet sibuk jak u blang. Pakeuhan hana beuet sibuk jak meukat. Keupeue neumeukat? Lôn neuk ibadat. Ye. Man pakeuhan hana beuet, hai sibuk lôn meukat. Keupeue neumeukat? Lôn neuk ibadat. Pakeuhan hana seumayang, sibuk lôn meukat. Pakeuhan mangka neumeukat mangat ék lôn ibadat. Watée tatanyong pakon hana geujak peubuet ibadat, sabe geupeugah sibuk dengan sesuatu yang berkaitan dengan mita rezeki, kan? Ék beutôi di saat geupeugah lôn mita rezeki untuk peubuet ibadat? Padahai kon lôn mita rezeki untuk lôn tinggai peubuet ibadat. Ya, ka beutôi, nyan nyancap beutôi, ya, bah. Ya, benar, ya. Bék sulet-sulet. Hai kon geutam mita rezeki. Nyang keuhinan bék mita rezeki nyan beujeuet keu ibadat. Nyoe keuh nyang teungoh tameurunoe akibat memang untuk mita rezeki beujeuet keu ibadat. Beu ék tapeubuet ibadat. Óh lheueh nyan mita rezeki nyan beutôi-beutôi beujeuet keu ibadat, nyan keuh peureulée iéleumé. Ha, nyoe teungoh tabeuet tanyoe, tamita iéleumé, nyan laju beujeuet keu ibadat. Bék tapreh trok u seumeujid dari dan ibadat.